Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республикӑн пӗрлехи бюджетне 31 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Хамӑрӑн тупӑш 19 миллиарда яхӑн. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан ӳсӗм 4%. Кун пирки правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ, республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Хысна тупӑшӗ, ӑна тивӗҫлӗ усӑ курасси тата ытти ыйтусем. Ларура сӳтсе явнӑ ӗҫ-пуҫа Олеся Русакова корреспондент тӗплӗнрех паллаштарать. Министрсем бюджет мӗнлерех пурнӑҫланса пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хыснине кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен ытларах тупӑш килнӗ. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи округӗнче эпир малтисен ретӗнче. Сӑмах май, бюджетри укҫан пӗр пайне хамӑр пухатпӑр, тепӗр пайӗ Раҫҫей хыснинчен килет. Вӑл ытларах федераци тытӑмӗсенче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, ҫӗршыв шайӗнчи тӗрлӗ программӑна пурнӑҫлама каять. Республика бюджечӗ вара ытларах социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа хыснари мӗнпур укҫан пысӑк пайӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме каять. Бюджетри укҫа унччен ытларах Сывлӑх сыхлавӗн министерствине тивнӗ пулсан, халӗ Вӗренӳ министерствине. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра сиплев ӗҫне пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла, вӗрентӳ тытӑмне аталантарма вара 9 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ҫакӑ ачасене пӗлӳ парассинче чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине, малашне те Чӑваш Ен хыснин тупӑш пайне ӳстерес тесе пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Светлана Енилина ӗҫ укҫине саккуна пӑсса тӳленӗ тӗслӗхсем сахал маррине асӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекенсен 20 процентне конвертпа укҫа тӳлени паллӑ. Ҫакнашкал бизнесменсене тупса палӑртас енӗпе республикӑн Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствипе прокуратура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫителӗксӗр ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Ларура Василий Чапаев, Андриян Николаев палӑкӗсене, ҫавӑн пекех Владимир чиркӗвне упрас тата сыхлас тӗллевпе хурал вырӑнӗсем йӗркелес пирки те калаҫрӗҫ. Проекта хула администрацийӗнче ырланӑ. Анчах та татса паман ыйтусем те пур. Михаил Игнатьев вӗсене регионӑн тӗп архитекторӗпе кӗске вӑхӑтра сӳтсе явма сӗнчӗ. Республикӑн кӑҫалхи хыснине кӗртнӗ улшӑнусене Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем эрнекун черетлӗ 14-мӗш сессире ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсем ҫавӑн пекех патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ, Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Депутатсем хӑйсен ӗҫне кӑҫалхи бюджета сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Унта кӗртекен улшӑнусене маларах комитет ларӑвӗсенче тӗплӗ тишкернӗ. Сӗнӳсемпе асӑрхаттарусене шута илсе халӑх итлевне те ирттернӗ. Бюджет енне илсессӗн, каламалла, пирӗн бюджет вӑл яланах ӗнтӗ чӑн малтанах республика тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсемшӗн вӗсен условисем лайӑхрах пулччӑр тесе, вӗсен ӗнтӗ пурнӑҫ ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе тӑрӑшса янӑ бюджет тесе калатпӑр ӗнтӗ. Вот паян тухса калаҫакансем те ҫак самантсене палӑртрӗҫ. Укҫине уявна ҫитмест. Ну, паянхи уйӑрнӑ укҫа вӗсемпе ӗҫлекен халиччен кун пек программӑсем кун пек размерпа, кун пек масштабпа пулман тесе каласшӑн. Паянхи масштабпа пулсакан ҫак уйӑрнӑ укҫасем вӗсем вот паянхи тумалли ӗҫсене туса пыма ҫителӗклех тесе каласшӑн. Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи республика бюджечӗ пӗлтӗрхи пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тата шайлашуллӑ. Унӑн тупӑшӗ тата 500 миллиона яхӑн ӳснӗ. Хушма укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, инфратытӑма тата экономикӑна аталантарма янӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр тума, ҫул-йӗр фондне пуянлатма тата сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме те сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Здравоохраненинчен те больницӑсене ҫӗнӗ оборудованисемпе тата ремонт тӑвас енӗпе укҫа-тенкӗне уйӑратпӑр. Ҫакӑнта стройка енӗпе те здравоохранение нумай укҫа-тенкӗ ку улшӑнусенче палӑртса хӑварнӑ. Ҫак Шупашкар хулинче поликлиникӑн строить тума пӑхса хӑварнӑ. Тата Гладкова урамӗнче республика ача-пӑча инфекци больници валли те уйӑрса хӑварнӑ. Ҫакӑнта ҫӗнӗ корпус ҫӗклесе лартма. Бюджета сӳтсе явасси нихӑҫан та тавлашусӑр пулмасть. Коммунистсем нумай ачаллӑ ҫемьесене ытларах тимлӗх уйӑрма ыйтрӗҫ. Ытти парти депутачӗсем те тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Сӑмах май, бюджета кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ӑна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Бюджет ӳсет, расход та ӳсет, дохочӗ те ӳсет. Ҫавӑнпа та республика малаллах пырать, аталанать, ҫав савӑнтарать. Кун йӗркинчи ытти ыйтусемпе чӑрмавсем пулмарӗҫ. Депутатсем патшалӑх службинче тӑрӑшакансем ҫинчен калакан саккун проектне тӳрех улшӑнусем кӗртрӗҫ. Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва уйрӑмах тӗплӗн тишкерчӗҫ. Кунта хальхи вӑхӑтра 3000 ытла ҫын пурӑнать. Шкул пур, мечетсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе парламентарисем яла сала шутне кӗртессишӗн сасӑларӗҫ. Сессире Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанс тата налук комитечӗн ертӳҫин ҫумне те суйларӗҫ. Ҫак яваплӑ тивӗҫе малашне Елена Николаева депутат пурнӑҫлӗ. Экономика политикин комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ пулма Игорь Молякова палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Адушкин. Республика бюджетне пуянлатакан чи пысӑк ҫӑлкуҫ вӑл тӗрлӗ шайри налуксем. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакансем пурлӑхшӑн тивекен налука ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеҫҫӗ. Ӑна кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх ҫӗршыври 72 регионта ӗҫлет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъектсен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен тата ҫӗрпе пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ушкӑнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ йӗрке регионсенче еплерех вӑя кӗрсе пынине сӳтсе яврӗ. Пурлӑхшӑн тӳлемелли налука кадастр хакне кура палӑртасси тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӗ. Малтанхи 4 ҫул тӳлемелли хаксем тулли виҫерен самай пӗчӗкрех пулӗҫ. Урӑхла каласан налукӑн пӗр пайне ҫеҫ тӳлеме тивӗ. Ларура кӳршӗ регионсем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, пӗр-пӗрин ӗҫ йӗркине хак парса малашнехи ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Трактор завочӗсем концерн раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туллин ӗҫлесе каймалла. Ӑна Ростех патшалӑх корпорацийӗ хӑйӗн хӳттине илме палӑртать. Производствӑри лару-тӑрупа ҫак эрнере Тулаш экономбанкӑн тата Ростех корпорацийӗн ертӳҫисен ҫумӗсем республикӑна килсех паллашрӗҫ. Унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗҫ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулса предприятин малашнехи аталанӑвӗн ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Промтракторзавод хӑватлӑ 140 машина-трактор туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Ҫитес ҫул вара сахалтан та 400 машина калӑплама палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑкра предприяти чылай парӑмран хӑтӑлма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта виҫӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи 75% ӳснӗ. Ростех теҫҫӗ. Значит, питӗ вӑйлӑ компани. Вӑл ҫав компани пулӑшнипе ҫавнашкалах Внешэкономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрнине пула паянхи куна рабочисем умӗнче ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Вӑл паянхи куна питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах хӑш-пӗр налогсене тӳлемеллисене вӗсене тӳлесе татнӑ. Электроэнергишӗн, кашӑн тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парӑмсем паянхи куна пур. Трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен ӗҫӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паян 9000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ предприяти ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелеме палӑртать. Ҫакӑ чылай йывӑрлӑха татса пама май парӗ. Чӑнахах та завод паянхи куна ӗҫлеме пултаракан завод. Рабочисем хӑйсен квалификацине илнӗ майӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ заказсем тусассӑн паянхи куна завод тепӗр темиҫе картлашка тата лайӑхрах ҫӗкленсе ӗҫлеме пултарать. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калама пултарать ҫавӑн ҫинчен рабочисем, ӗҫлекенсем паянхи куна ӗҫсӗр тӑрса юлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паянхи куна калаҫнӑ тӑрӑхӑн 2018-мӗш ҫулта тата ытти рабочисене вӗсене име пултараҫҫӗ ҫак завода. Малашлӑха пӑхсассӑн паянхи куна пирӗн тракторный завод ӗҫлеме пултарать, объемсем малалла пулма пултараҫҫӗ. Ҫавнашкалах ӗҫлекен рабочисем ӗҫ вырӑнсӑр тӑрса юлмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Аса илтеретӗп, трактор завочӗсем концерн йышне Промтрактор, Промлит, Шупашкарти агрегат завочӗ тата Промтрактор вакун кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илтӗр тесе тӗрлӗ йышӑнусем тума шутлаҫҫӗ. Продукци кӑларма хушма укҫа уйӑрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарта 148 пушар тухнӑ. Вӗсенче 9 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вут-ҫулӑмпа электрохатӗрсемпе асӑрхануллӑрах пулмалла. Пушартан сыхланас, тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тата шыв-шур ҫинчи хӑрушлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗп хула администрацийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пушарсем пирки чӑн малтан. Пӗлтӗр Шупашкарта 188 хутчен вут-ҫулӑм алхаснӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 21% сахалрах. Пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ те кӑҫал пӗчӗкленнӗ, 40% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест паллах. Кунашкал инкексем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Ытларах чухне килӗнче аслисемсӗр юлнӑ ачасем пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе шкул ачисемпе, ҫавӑн пекех уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансемпе ытларах тӗлпулусем йӗркелемелле. Сӑмах май, чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫулталӑкӗпех кӗҫнерникунсерен халӑхпа тӗл пулса пушара хирӗҫ кӗрешмелли хатӗрсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Хальлӗхе планпа палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пурнӑҫланӑ. Ларура тӗп хулари ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе ҫак ӗҫ валли кӑҫал 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. 30 ҫухрӑм ҫула юсанӑ. Чарӑну вырӑнӗсене ҫӗнетнӗ тата ҫулсем хӗресленӗ вырӑнсене анлӑлатнӑ. Ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Ҫитес ҫул вара Кӑкшӑм, Петӗр Хусанкай, Иван Франко тата ытти хӑш-пӗр урамсенчи ҫул-йӗре юсама палӑртаҫҫӗ. Хулана тирпей-илем кӗртес йӗркере ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарта халӑх итлевӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сӗнӳсене чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем тишкермелле. Мӗнле улшӑнусем пирки сӑмах пынине Дина Кустова корреспондент тӗпчерӗ. Водительсем хӑйсен тимӗр лашисене курӑк ҫине те, ҫынсем уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсенче те, тротуар ҫине те хӑвараҫҫӗ. Уншӑн, паллах, штрафлаҫҫӗ. Анчах вырӑн ҫук пулсан автомашинӑсене ӑҫта лартмалла-ха? Ҫак ыйту паян кашнинех пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнче автомобиль валли хушма вырӑнсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуртсен ҫывӑхӗнче кивелнӗ тимӗр урхамахсем темиҫе ҫул пӗр хускалмасӑр ларнине сӑнама пулать. Ҫавӑнпа та хулана тирпей-илем кӗртес йӗркене ку енӗпе улшӑнусем кӗртме сӗнеҫҫӗ ҫынсем. Вӗсем нумайлӑха пӑрахса хӑварнӑ техникӑсене эвакуацилес ӗҫе ҫирӗпрех тума ыйтаҫҫӗ. Малалла пуҫтарӑннисем хӗллехи тапхӑрта ҫурт тӑррисене вӑхӑтра тасатас, ҫавӑн пекех пӑрлак вырӑнсене хӑйӑр сапас, урамсемпе картишсенчи юра вӑхӑтра илсе тухас пирки калаҫрӗҫ. Управляющи компанисен ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, мӗншӗн тесен ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта пулмалла. Кил картишӗнче илемлӗ те таса пултӑр тесен ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫителӗклӗ пулмалла. Вӗсене пӗр тӗслӗ туса йӗри-тавра картапа тытса хӳме айӗнче лартмалла тума сӗнчӗҫ пухура. Хула депутачӗсем халӑх сӗнӗвӗсене ырласан тирпей-илем кӗртес йӗрке самай ҫӗнелме тивӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе картишӗсем вара тасарах та хӑтлӑрах пулмалла. Тимӗр урхамахӑр пур, ӑна лартма вырӑн ҫук. Шупашкар варринче лару-тӑру ку тӗлӗшпе уйрӑмах ҫивӗч. Пӗрисем автомашинине куҫласа хунӑ пӗр-пӗр ҫурт-йӗр картишӗнче лартма вӗренсе пыраҫҫӗ пулсан, ялсемпе районсенчен килекенсем вара ӑна ӑҫта вырнаҫтарасси пирки самаях пуҫ ватма тивет. Ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатма хӑш-пӗр лапамсенче тӳлевлӗ тума шутланӑ. Вӗсем еплерех ӗҫленине Мальвина Петрова корреспондент вырӑна ҫитсех тӗрӗслерӗ. Эсир Шупашкара пӗр-пӗр ялтан е районтан килетӗр. Инҫе ҫула кӗскетме пулӑшнӑ урхамахӑра вырнаҫтарма тӑрсан вара пушӑ вырӑн ҫуккине ӑнкаратӑр. Ҫул хӗрринчех лартса хӑварас ятарлӑ паллӑсем ирӗк памаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралҫисем те ҫакна асӑрхамасӑр юлмӗҫ. Ҫавӑнпа та хула варринче йышлӑ пухӑнакан автотранспорт вырӑнӗсенче тӳлевлӗ лапамсем тума палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗнчен тулли ӗҫлесе кайнӑ тӑватӑ парковка шутӗнче, паллах, чукун ҫул ҫумӗнче. Можно, конечно. Ҫапла машинӑран тухмасӑрах пӗрре пуссах тӳлевлӗ лапама кӗме пулать. Хӑнӑхса ҫитнисем питӗ кӑмӑллӑ. Кирлӗ япала, потому что пысӑк хуласенче тахҫанах ун пек япаласем хута янӑ темелле, да? Кунта ведь юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи ҫыннисем лартаҫҫӗ, таксистсем лартаҫҫӗ. То есть, а так кӗрсе тухма питӗ вырӑн ҫук пирки, ну, чӑрманлӑх пулать. Малашне чӑрмав пулас ҫук. 100 автомашина вырнаҫмалӑх лапамра хальлӗхе пушӑ. Халӑх хӑнӑхманран пулас. Пӗлетӗр-и, укҫине маларах хатӗрлеме кирлӗ мар. Мӗншӗн? Ваттисем калашле лайӑххине хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай енлӗ пулӑшу паракан центр умӗнчи, Хӗрлӗ тӳремри, тӗп почта умӗнчи лапамсенче йӗрке пулатех. Ҫӑмӑл машинӑсенчен кашни сехетшӗн 30 тенкӗ, тиевлисенчен вара 60 тенкӗ илсе юлаҫҫӗ. Кирек епле банк карттипе те усӑ курма май пур. Хута кайнӑ паркоматсемпе усӑ курма чӑнах та питӗ ансат, пӗр чӑрмав кӑна пур. 3-4 утӑм тумалла та маларах илнӗ хута ятарлӑ хатӗр патне тытмалла. Ҫакӑ анчах эпир кунта ҫур сехетрен те сахалрах пултӑмӑр, ҫавӑнпа та банк картти пире кирлӗ те мар. Ҫӗр ҫинчи транспортран сывлӑшри патне куҫатпӑр. Республикӑра пурӑнакансем хӑш хулапа ҫӗршыва ытларах вӗҫес кӑмӑллӑ-ха? Ку тӗллевпе Шупашкарти аэропорт ӗҫченӗсем ыйтӑм ирттернӗ. Халӑха Раҫҫейри пилӗк хула тата пилӗк ҫӗршыв суйлама ыйтнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче ирттернӗ сасӑлавра Краснодар хулине тата Египета тӳрремӗнех вӗҫекен рейссем йӗркелес сӗнӳсем мала тухнӑ. Хыҫҫӑнах ҫынсем Екатеринбург, Самара, Пермь тата Ӗпху хулисене вӗҫекен самолетсем кирли пирки пӗлтернӗ. Ют тӑрӑхсенчен вара Кипра, Китая, Пӗрлештернӗ Араб Эмирачӗсене тата Болгарие суйласа илнӗ. Халӑх шухӑшне ҫӗнӗ маршрутсем йӗркеленӗ чухне шута илме шантараҫҫӗ. Эрнекун республикӑри чи пысӑк районсенчен пӗри Шупашкар районӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. 1927 ҫулта ӗҫ тӑвакан тӗп комитет хушӑвӗпе Чӑваш Республикине 17 район ҫине пайланӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та нумай тӑрӑхсем кӑҫал юбилей паллӑ турӗҫ. Шупашкар районӗсем хӑйсен уявне тӗп хулара, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче ирттерчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шупашкар районӗнче 18 пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсем вырнаҫнӑ. Вӗсем туса илекен пуянлӑха уява хатӗрленӗ сӗтелсенче курма май пулчӗ. Кӗрхи тухӑҫпа кашни ял тӑрӑхӗ мухтанма пултарать. Сӗтелсем апат-ҫимӗҫпе тулли. Килте вӗретнӗ сӑра та, пахчара пуҫтарса илнӗ ҫимӗҫе те курма пулать кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кӗрхи тухӑҫран тата предприятисем туса кӑларакан хатӗрсенчен йӗркеленӗ куравпа тимлӗ паллашрӗ. Пурин патне те ҫитсе сӑмах хушса малалла ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Шупашкарӑн ӗҫченӗсем чӑнах та ӗнтӗ пысӑк тухӑҫпа, пысӑк ӗнтӗ ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илчӗҫ. Кунта чи малтанах калас пулать, тыр-пул пухса илесси ӗнтӗ кӑҫал ытти ҫулхисен те нумайрах пулчӗ. Тата ҫавӑн пекех аш-какай туса илесси те пӗлтӗрхинчен кӑшт сахалрах пулсан та ҫулталӑк вӗҫне ӗнтӗ ку плана тултаратпӑр эпир. Сӗт туса илессипе тоже питӗ пысӑк тухӑҫсем. Кунта хуҫалӑхсем паянхи кун хуҫалӑхсенче пысӑк сӑвӑм ӗнекен паракан ӗнесем нумай ӗнтӗ. Кунне аллӑшар литр сӗт параҫҫӗ хӑш-пӗр. Ҫавӑн пек ӗнесем пур. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем уй-хирте те, выльӑх-чӗрлӗх фермисенче те, килти хуҫалӑхра та питӗ тӑрӑшуллӑ. Акӑ Григорьевсен ҫемйи пахчара кӑштӑртатма кӑмӑллать. Тӑватӑ ачине те чӑвашсен йӑлипе ҫӗре хисеплеме тата юратма вӗрентет. Пахча ҫимӗҫ туса ҫитерме питӗ юрататпӑр. Ҫулла ачасемпе пурте пӗрле пахчара ӗҫлетпӗр. Ачасем тӑрӑшсах пулӑшаҫҫӗ. Кам шӑварать, кам ҫумлать. Ӗнесем валли утӑ ҫимӗҫ, утӑ туса илетпӗр ӗнтӗ. Хамӑра валли ҫисе тӑранмалӑх туса ҫиетпӗр. Шупашкар районӗ экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫра ҫирӗп утӑмсем тӑвать. Унта 63 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ муниципалитетра. Ӗҫре кӑна мар, пултарулӑхра та маттур Шупашкар районӗсем. Константиновсен ҫемйинче икӗ ача ӳсет. Вӗсем кашни мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Елисей сӑвӑ калама кӑмӑллать. Ҫӗр ҫаврӑнать, шухӑшран сӑмах пулать, сӑмахран тӗллев пулать, тӗллеврен ӗҫ-хӗл пулать. Ҫӗр ҫаврӑнать, шухӑшран тихаран лаша пулать, ачаран этем пулать, пурнӑҫ ҫӗнелсе пырать. Район пуласлӑхӗ унта пурӑнакансенчен килет. Шупашкар районӗ вара хӑйӗн хастарлӑхне паян тепре ҫирӗплетрӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян. Вӗсен тивӗҫӗ йӗркелӗхпе саккунлӑха, ҫынсен ирӗкӗсене сыхласси тата халӑх пурнӑҫӗн лӑпкӑлӑхне упрасси. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансемпе ветерансене уяв кунӗнче оперӑпа балет театрӗнче чысларӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫейре милици тытӑмне хальхилле каласан полици тытӑмне туса хунӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Кунта пуҫтарӑннисен ӗҫне пӗрре те лӑпкӑ тесе калаймӑн. Вӗсем ҫӗршыври, республикӑри, ҫавӑн пекех районсенчи лару-тӑрӑва тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене канлӗн ӗҫлеме тата пурӑнма майсем туса параҫҫӗ. Канмалли кунсенче те вӗсем пострах яланах пулӑшу кӳме, тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларма хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене Раҫҫейре милици тытӑмне, хальхилле полици тытӑмне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа саламланӑ май малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунчӗ. Яланхилле ӗҫре палӑрнисене пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Милици кунӗ пирӗншӗн чи хаклӑ кун темелле. 25-30 ҫул ӗҫленӗ ҫынсене милицинче, хальхи ветерансене илепӗнче, ватӑраххисене, вот, нумай ҫулхисене. Вӗсемшӗн чи лайӑх праздник. Вара любой вӑхӑтра ҫӗрле, ирхине, праҫник кун, вырсарни кун шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫавӑнта ҫавӑ пулнӑ, вӗлернӗ, вӑрланӑ. Значит, и вара пуҫтарӑнса кайса ҫавна тупса уҫиччен ӗҫленӗ. Совет саманинче ҫулталӑкри чи паллӑ кунсенчен пӗри паянхи календарьпе чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ пулнӑ. Шӑп та шай пӗр ӗмӗр каялла октябрьте революци пулса иртнӗ. Раҫҫейӗн ун чухнехи тӗп хулинче Питӗрти Пӑлхавӑрта влаҫа ҫарпа ӗҫ ҫыннисем ярса илнӗ. 100 ҫул каялла пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫа халӗ тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах та ҫав самана ҫӗршыв кун-ҫулӗнче питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнипе, паллах, кашниех килӗшет. Ӗҫ ҫыннисен юнӗпе пӗвеннӗ ҫӗнтерӗве халалланӑ хӗрлӗ тӗслӗ ялавсен вӗлкешӗвӗ тата трибуна умӗнчен янракан чӗнӳсем, 100 ҫул каялла вӑй илнӗ ҫӗнӗ самана паллисем. Патша вӑхӑтне улӑштарнӑ влаҫ халӑха тӑнӑҫлӑх, хресченсене ҫӗр, влаҫе вара советсене пама шантарнӑ. Вӑхӑтсен ылмашӑнӑвӗнче хӑйсен сасне паянччен те ҫухатман коммунистсем иртни пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Вӗсен шучӗпе 20-мӗш ӗмӗрӗн 17-мӗш ҫулӗнче халӑхӑн урӑхла ҫул пулман. Революци пулман пулсассӑн пин ни ирӗк пулман, ни хушамат пулман, вообще ним те пулман. Маншӑн ҫав пек ҫук. Эпир чурара пурӑннӑ, тӗрӗссипе каласан. Пин нимле правасем те пулман патша вӑхӑчӗнче. Тӗрӗс вӗт. Кайран Октябрьти Аслӑ революци пулсан пире пӗтӗм правасем панӑ. Вӗренме эпир пултарнӑ, хваттерсем илме пултарнӑ. Медицина тата вӗренӳ вӗсем яланах пирӗн укҫасӑр пулнӑ, укҫасӑр пулнӑ. Унтанпа шыв-шур нумай юхнӑ. Ленин, Аврора, Октябрьти Аслӑ революци йышши ятсемпе ӑнлавсене хальхи ҫамрӑксем кӗнекерен, интернетран кӑна вуласа пӗлме пултарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей историне тӳпе хывнисем чавса пекех ҫывӑх. Куславкка районӗнчи Пакӑш ялӗнче ҫуралнӑ Степан Васильев матрос пирки Михаил Андреев журналист сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче Балти тинӗсӗнче тӑнӑ «Аврора» крейсер ҫинче тимленӗ салтак ҫулҫӳревӗ тӑван Атӑлтан пуҫланнӑ тет. Степан Васильевӑн хаваслансах ӗнтӗ флагман пӑрахучӗн экипажне илеҫҫӗ. Хусаналла наступлени пуҫлать. Вӗсем ҫула май Курочкин ялӗнчен шуррисене хӑратса хӑваласа кӑларса яраҫҫӗ, хӑйсен тупписене ӗнтӗ ӗҫе кӗртеҫҫӗ те. Сӗве патнелле ҫитсессӗн, сӗве кӗперӗ патне ҫитсессӗн кӗпере илме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗр енче ӗнтӗ хайхи Хӗрлӗ Ҫар, тепӗр енче шуррисем. Всеволод Вишневский пулеметчикпе пӗрешкерте ҫапӑҫнӑ ентешӗмӗр сентябрь пуҫламӑшӗнче Хусана ирӗке кӑларнӑ. Унтан Хӗрлӗ Яр хулине шуррисенчен тасатсан шӑнма пуҫланӑ Атӑл тӑрӑх тӑвалла Чулхулана ҫул выртнӑ ун. Куславкка патнелле ҫитет, Степан Васильев пӑлханма пуҫлать. Тӑван вырӑнсем вӗт. Хайхи пӑхать вӑл. Шӑллӗ ҫук-и унта? Пул тытма пултарать. Вӑл граждан вӑрҫи участникӗ пулнӑ, аманса килнӗ вӑрҫӑран. Ашшӗ ҫук-ши унта, хальччен те пӗрмаях пул тытнӑ. Пӑхать, Слободка ялӗ ҫывӑхӗнче, вӑл Куславккапа ҫывӑхах. Ашшӗ ларать, тетел тӳрлетсе. Кусем прахут ҫинчен кӑшкӑртаҫҫӗ, ҫуркаласа та пӑхаҫҫӗ унта. Прахут шавлать, Ашшӗ пӑтӑк начартах илтнӗ-ши, илтмен тет. Ӗмӗр хыҫне юлнӑ вӑхӑта паян тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах ун пирки е ырӑ, е усал кӑна тесе калаймӑн. Ытла та тавлашуллӑ, пӑлхавлӑ килнӗ ҫав самана. Паян вара эпир хамӑр хальхи пурнӑҫ кӗнекине ҫыратпӑр. Мӗнлерех пулса тухӗ вӑл, килес ӑрусем хак парӗҫ. Шупашкарти шкулсенчи ҫарпа патриот клубне ҫӳрекен 140 ытла ача кӗрхи каникулта ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулса курчӗҫ. Ҫав йышра 28-мӗш шкулта вӗренекенсем те. Парнене Шупашкар хула администрацийӗ чӗрӗ уроксем вӗрентӳ проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Шупашкарти 28-мӗш шкулта вырнаҫнӑ «Гвардеец» ҫарпа патриот клубӗ чи маттуррисенчен пӗри. Ҫакна вӗсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Кунта ытахальтен лекеймен. Спортпа туслӑ пулмалла, вӗренӳре те аван ӗлкӗрсе пымалла. Посещать я начал. Ҫарпа патриот клубне эпӗ ҫиччӗмӗш класран ҫӳреме пуҫланӑ. Унтанпа яланах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир кунта ҫан-ҫурӑма та, ӑс-тӑна та ҫивӗчлететпӗр. Сӑмахран, Орленок вӑйӑсене хутшӑнса хулара пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Гвардеец ҫарпа патриот клубӗ. клубӗ 11 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унтанпа хастарсен ушкӑнне физкультура вӗрентекен Луиза Ласточкина ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипех ачасем хӑйсене пур енлӗн аталантараҫҫӗ, пӗчӗкренех сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫар профессине суйласа илекенсем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Эпир ӑмӑртусенче ҫеҫ мар, тата походсене те ҫӳреме юрататпӑр. Вот нумаях пулмасть эпир Марий Эл Республикине кайса Уржумка шыв хӗрринче палаткӑсем лартса, кӑвайт чӗртсе питӗ лайӑх кантӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек самантсем ачасен пурнӑҫӗнче чылайччен асра юлӗҫ. Кӗркуннехи каникулта пурте пӗрле Мускава ҫитсе килни вара ачасемшӗн уйрӑмах кӗтмен парне пулнӑ. Было очень интересно. Ҫав тери кӑсӑклӑ пулчӗ. Тютчев музейӗнче ҫеҫ мар, Кӗрлӗ тӳремре те Мускавӑн ытти паллӑ вырӑнсенче те пулса куртӑмӑр. Луиза Ласточкина пирки калас пулсан, вӑл пирӗнтен чӑн-чӑн патриотсем тӑвать. Ҫакӑншӑн эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Тӗллевӗсем вара ҫамрӑк гвардеецсен пысӑк. Кӑҫал вӗсем хула шайӗнче ҫеҫ мар, республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Раҫҫейре иртекен «Орленок» вӑййисене хутшӑнасшӑн. Кун валли вара вӗсен пӗтӗм майсем пур. Журналистсем валли йӗркеленӗ «Фокусра ачалӑх» ятлӑ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем ҫӗнтернӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ача-пӑча шӑпине ҫутатса паракан хаҫат-журналти статьясене, радио тата телекӑларӑмсене Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлӗхӗ хакланӑ. Сумлӑ тӳресен шутӗнче ҫавӑн пекех Ӗҫ тата вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем, ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен пӗрлешӳсен хастарӗсем пулнӑ. Вӗсен шучӗпе чӑваш журналисчӗсем ӗҫӗсем чи лайӑххисем. Журналистӑн ӗҫ хатӗрӗ – сӑмах. Вӑл виҫеллӗ те вырӑнлӑ пулмасан тепӗр ҫын чунне витереймӗ. Унпа усӑ курма пӗлекен калем ӑсти кӑна чӗрепе пӗрлех пуҫарайман ӗҫсене вырӑнта хускатма пултарать. Чӑваш Ен наци радиовӗнче вӑй хуракан Анастасия Акшарова радиожурналист кулленех халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫӗклет. Ҫул ҫукки, чирлӗ ачасен шӑпи, пурнӑҫри чӑрмавсене парӑнтарнӑ ҫынсем пирки ҫырать вӑл. Хамӑн радиоитлекенсене чӗресене тивес килет. Ҫак сусӑр ачасене, сусӑр ҫынсем патне урӑх куҫпа пӑхма вӗрентес килет хамӑн радиоитлекенсене. Чунӗсем ҫемҫелччӗр теп хамӑн радиоитлекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫавӑн пек ҫынсем ҫинчен каласа паратӑп. Пулӑшас туйӑмпа пуҫтарнӑ черетлӗ кӑларӑм чи лайӑх радиосюжет ятне тивӗҫессине тӗлленмен те. Хатӗр материала ярса панӑ та манса кайнӑ, тет радиожурналист. Улатӑрта пултӑм эпӗ ҫуркунне. Унта икӗ передача ҫырса килтӗм. Пӗри вӑл реабилитаци центрӗ ҫинчен. Ҫак реабилитаци центрне чиркӳ ҫумӗнче уҫнӑ. Сусӑр ачасене унта аталантараҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр передачине вара ӳнер шкулӗнче, шкулӗ ҫумӗнче уҫнӑ уйрӑм ҫинчен турӑм ӗнтӗ эпӗ. Кунта сусӑр ачасене тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх урлӑ аталантараҫҫӗ. Ҫак ачасем ҫинчен, вӗсен пултаруллӑ педагогӗсем ҫинчен ман Мускаври, Мускав шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи конкурсри жюри членӗсене те пӗлтерес килчӗ. Пӗлтернипех ҫырлахман, ҫӗнтернӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн журналисчӗ Мария Шоклева та Акил Бобсер кутӑнла вуласан республика ятпа тухса тӑракан ача-пӑча хыпарсен сюжечӗ мала тухнӑ. Даун синдромӗ приговор мар телекӑларӑм Раҫҫей шайӗнчи тӳресен чӗрисене те хускатнӑ ахӑртнех. Республикӑран тӑратнӑ ултӑ журналист ӗҫӗнчен иккӗшне суйласа илни Чӑваш Ен журналистики халӑх хуралӗнче пулнинех ҫирӗплетет. Чӑваш кинематографӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелекенсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль ҫитес тунтикун Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Ун йӗрки пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартатпӑр. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ 2015-мӗш ҫултанпа киноискусствӑра ӗҫлекенсене те, куракансене те пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хальхинче те ҫаплах пулӗ. Мӗнпур чӑвашсене пӗрлештерекен уяв чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланать, пӗр эрне пырать. Фестивале йӗркелекенсем ҫӗнӗлӗхсем тата кӗтменлӗхсем чылай пуласса шантараҫҫӗ. Конкурс программине пӗтӗмпе тӑхӑр документлӑ, ҫичӗ илемлӗ тата икӗ анимаци фильмӗсем кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Курмалли-пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулать. Пӗтӗмпе кинофильмсене 18 номинаципе хаклӗҫ, ачасене мультфильмсем кӑтартӗҫ. Кинофильм авторӗсемпе вара тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче кино тата электронлӑ документацисен архивӗнче ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл кинотеатрта тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен Асам кинофестивалӗн ытти ҫӗнӗлӗхӗсем пирки калаҫма эпир хамӑр студие Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Олег Цыпленкова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Олег Михайлович. Ырӑ. Олег Михайлович, пӗтӗм. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен «Асам» кинофестиваль кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Ҫак киноуява ирттерес йӗрки те ҫулсерен улшӑнса пырать. Кӑҫал куракансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма палӑртатӑр? Чи малтанах ӗнтӗ вӑл чи кирлӗ ҫӗнӗлӗх – ҫӗнӗ киносем. Вӑл ӗнтӗ чи пысӑк уяв, кашни кино вӑл ҫӗнӗлӗх, вӑл тепӗр тӗнче, тепӗр космос, вӑл ӗнтӗ ҫӗнӗ савӑнӑҫ. Анчах та киносем ӗнтӗ кашни ҫулах кӑтартатпӑр ҫуллахи. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл пирӗн. Кӑҫал эпир пӗрремӗш хут киноплакатсен куравне ирттеретпӗр. Тата ҫав киноплакатсен куравне ирттернӗ май эпир киноафишӑсен выставкине тӑвасшӑн. Ҫав киноафишӑсем те 20-мӗш ҫулсенче ӳкернӗ чӑваш фильмсен киноафишисем вӗсене халиччен курман пирӗн никам та. Эпир вӗсене ӗнтӗ е ӗлӗкхи хаҫатсенче курнӑ калӑпӑр, е интернетра кӑна курнӑ. Халь вӗсене ҫынсем килсе курма пултараҫҫӗ. Кирек епле ӗҫе пикенес пулсан та йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Вӑл шутра укҫа-тенкӗ енчен те. Ҫакӑн пек пысӑк уявсене ирттерме патшалӑх пулӑшса пырать-и? Ҫителӗклӗ-и вӑл ҫак пулӑшу? Ну, паллах ӗнтӗ, патшалӑх пулӑшмасӑр ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе тӑваймастпӑр эпир. Пӗлтӗр те, кӑҫал та пире чӑн малтанах ӗнтӗ Россия Федерацийӗн наци ӗҫӗсемпе ӗҫӗсен агентстви пире пулӑшать кӑҫал та. Хамӑр ӗнтӗ тӑван культура министерстви пире пулӑшать. Тата ӗнтӗ ҫак йӗркелӳҫӗсем хушшинче культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ Николай Федорович та пире вӑл пулӑшать. Тата ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗ. Мӗнпур ӗнтӗ пире уйӑрса панӑ 167 000 укҫа. Паллах ӗнтӗ, сахалтарах пек пире туйӑнать вӑл. Патшалӑхран калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра калӑпӑр, ун чухлӗ укҫа уйӑрса пама та ҫӑмӑлах мар. Ҫалаҫҫӗ, пӗлетпӗр мӗнле хальхи вӑхӑтра лару-тӑру. 1927 ҫултах чӑвашсен кинокартинине Голливудра кӑтартнӑ. Вот паян ҫакӑн пек пысӑк шая ҫитме мӗн кансӗрлет пире укҫасӑр пуҫне? Вот мӗн туса ҫитерейместпӗр эпир пурте пӗрле? Ҫакна каламалла ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Чӑваш Республики ӗнтӗ пуҫлӑхӗсем чӑваш кинона аталантарас тесе, ӑна чӗртес тесе, аталантарас шухӑш пар, ӑна чӗртес тесе вӗсем укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ пулнӑ. Вот 1926 ҫултах пирӗн пӗрремӗш чӑваш кинона ӳкернӗ. А мӗн вӑл 1926 ҫул? Тин кӑна вӗт выҫлӑх иртсе кайнӑ пулнӑ. Выҫлӑх мӗнле хӑрушӑ пулнӑ, ҫапла вӗт эпир пӗлетпӗр эпир. Ҫав вӑхӑтра пирӗн чӑваш тӳри-шари ӑнланнӑ кино пулмалла чӑвашӑн. Ытти халӑхсенчен кайӑлмалла мар тенӗ. Ҫавӑнпа та 1926 ҫулта эпир пӗрремӗш хут Шупашкарта чӑваш кино кӑтартнӑ. 1927 ҫулта пирӗн чӑваш патшалӑх пуҫлӑхӗсем чӑваш кино трест йӗркелеҫҫӗ. Шӑп 90 ҫул ҫитет раштав уйӑхӗнче. Пирӗн хӑйне евӗрлӗ юбилей. Кайран вара Совет правительстви пӗтӗм Европа тӑрӑх, Америка тӑрӑх хамӑр ӗнтӗ ҫамрӑк Совет Республикинче ӳкернӗ фильмсене кӑтартма ярать. Ҫав шутра чӑваш кино мӗн чухлӗ ӳкернӗ, пур ӗҫе те янӑ Европӑра та кӑтартнӑ, Америкӑра та кӑтартнӑ, Турцире тата Ази ҫӗршывӗсенче. Вӑл ӗнтӗ апла пулсан вӑл ӗҫсем тӗнче шайӗнче пулнӑ пирӗн. Ытти халӑхсене мӗнпе эпир илӗртӳллӗ? Эпир хамӑрӑн культурӑпа, хамӑрӑн йӑла-йӗркепе, хамӑрӑн чӗлхепе кӑсӑклӑ, илӗртӳллӗ. Ҫитес эрнере культурӑпа искусствӑра пулса иртекен тепӗр пысӑк ӗҫ-пуҫ пирки. 1991 ҫултанпа Шупашкарта хамӑр ентешӗмӗре, паллӑ опера юрӑҫине Максим Михайлова халалланӑ опера фестивалӗ иртет. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен пулать. Мӗн кӗтет кӑҫал куракана кун пирки фестиваль йӗркелӳҫисем каласа кӑтартрӗҫ. Опера уявне ҫулсеренех тӗнче шайӗнчи юрӑҫсем килсе пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Итали, Румыни, Греци, Канада, Китай тата ытти ҫӗршывсенчен Чӑваш Ене хӑнасем пухӑнаҫҫӗ. Фестивальте Чӑваш, Раҫҫей тата урӑх ҫӗршыв композиторӗсем хайланӑ чаплӑ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. 27-мӗш фестиваль Петр Чайковский ҫырнӑ Евгений Онегин оперӑпа уҫӑлать. Юрӑ-кӗвӗ уявӗнче чӑнах та тӗлӗнмелли чылай пулӗ. Фестиваль Мускав тата Европа театрӗсен паллӑ юрӑҫисене пӗр сцена ҫинче пуҫтарӗ. Уяв яланхиллех гала-концертпа вӗҫленет. Ҫӑлтӑрсем пуххинче Питӗрти Михайловский театрӗн солисчӗсем те, Мари театрӗн юрӑҫисем те, чикӗ леш енчен килнӗ артистсем те пулӗҫ. Билет хакӗсем пирки те пӗлтерчӗҫ фестиваль йӗркелӳҫисем. Оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валентин Федоров вӗсем кӑҫал кӑштах ӳснине каларӗ. Вӑтамран. Сӑмахран, 500 тенкӗ пулӗҫ. Укҫа ҫинчен сӑмаха тӑсса тата ҫакна палӑртмалла. Кӑҫалхи фестивале ирттерме Раҫҫей тата Чӑваш Ен культура министерствисем грант уйӑрнӑ. Ку пирӗн республикӑра иртекен уяв ҫӗршыв шайӗнче те тивӗҫлӗ вырӑнта пулнине пӗлтерет. Германире, Австрире, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗнче, халӗ Чӑваш Енре те. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Акимовӑн «Халап тата чӑнлӑх» ятпа куравӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫин ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Самар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш Владимир Акимовӑн ӳкерес туртӑмӗ мӗн ачаранах палӑрнӑ. Ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ ҫулне те ӳнер тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ. Малтанах хӑй пултарулӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче, унтан Питӗрте, Хусанта, каярах Чулхулара туптанӑ. Ӗҫӗсем пӑхсассӑн вӑл пӗр сӑмахпа калама пулмасть ун ҫинчен. Тепӗр чухне калапӑр, художникӗн хӑйне майлӑ пичӗ пур тепӗр калапӑр. Ку художник вара питӗ нумай Янус пек вара питлӗ художник, лайӑх енчен каласа шутласшӑн вара. Пуҫласа хӑй ӗҫӗсене Владимир Акимов пирӗн тӑрӑхра 22 ҫул каялла тӑратнӑ. Унтанпа вӑхӑт самай иртнӗ. Картинисем те хутшӑнсах пынӑ. Хальхинче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ ӳнерҫӗн 200 ытла ӗҫӗ вырӑн тупнӑ. Кунта Владимир Акимовӑн тӑван ялне те, ҫывӑх ҫыннисене те, философине те курма пулать. Ҫав вӑхӑтрах хӗрарӑм сӑнӗ те пысӑк вырӑн йышӑнать. Хӗрарӑм парать пире пурнӑҫ пурне те. Эпир ҫуралса, ӳссе виличченех яланах пурӑнатпӑр ҫумрах хӗрарӑмпа. Хӗрарӑмсем унсӑрӑн эпир пурӑнаймастпӑр. Хӗрарӑм каллех пире ҫуратать ачасене, вӗсене сывлӑх парать, воспитывать тӑвать, ӳстерет вӗсене. Хӗрарӑмшӑн эпир нимпе таймастпӑр. Ҫавӑнпа ман ҫав тери пысӑк уважение хӗрарӑм патне. Куравра ӳкерӳҫӗн мӑшӑрне ӑнсӑртран тӗл пулни те ҫак шухӑша ҫирӗплетсе пачӗ. Яланах пӗрле пулма хӑнӑхнӑскер хальхинче те Анна Акимова пурнӑҫри чи ҫывӑх ҫыннипе пӗрле Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Эпир мӑшӑрпа уже 42 ҫул пурӑнатпӑр. 42 ҫул иксӗмӗр те пӗр районтан, юнашар ялтан, пӗр шкулта вӗреннӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Тӗплӗнрех Владимир Акимов ӗҫӗсемпе паллашас тесен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне килсе курма пултаратӑр. Курав чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Кун пекки халиччен пулман. Пӑр ҫинчех баскетболла выляҫҫӗ. Ӑмӑрту валли Шупашкар арена пӑр керменӗнче ятарласа паркет сарнӑ. Пуҫласа ҫӗнӗ баскетбол уйӗнче Шупашкар хурчӑкӗсемпе Екатеринбургри Уралмаш яшӗсем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей чемпионатне ирттерме Чӑваш Енре пӗтӗм майсем пур. Ҫакна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртнӗ баскетбол вӑййи тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Халиччен ҫакнашкал вӑйӑсем маунтинбайк центрӗнче е Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн спорт залӗнче иртнӗ пулсан малашне 7500 ҫын вырнаҫмалӑх пӗр керменӗнче пулӗҫ. Пӗтӗм тӗнчере ҫакӑн пек пысӑк спорт керменӗсенче кашни спорт вӑййи валли ҫакӑн пек паркет илсе баскетбол вӑййисем, волейбол вӑййисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗнче опытне пӑхса ҫакӑн пек вӑйӑсем Раҫҫей чемпионат вӑййисене ҫакӑнта ирттерме палӑртрӑмӑр. Баскетбол ҫинче кӑна чарӑнса тӑмастпӑр. Пирӗн кӑҫал декабрь уйӑхӗнче Раҫҫей чемпионатне регболпа ирттересшӗн эпир. Вӑйӑ пирки калас пулсан командӑсем пӗринчен тепри аван хатӗрленни тӗлпулу тӑршшӗпех курӑнчӗ. Ҫавӑнпа кам ҫӗнтерессине вӑйӑ пӗтичченех чухлама та йывӑрччӗ. Шупашкар хурчӑккисем те, Екатеринбургран килнӗ хӑнасем те ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ 2 метр ҫӳллӗш каччӑсем пӗрин хыҫҫӑн тепри пӗр-пӗрин ункине мечӗк ҫапса кӗртрӗҫ. Вӑйӑ питӗ интереслӗ, чуна ҫӗклет, питӗ лайӑх, куракансем нумай килнӗ, чӑн-чӑн шоу пулса иртет. Шоу тени чӑн сӑмахах пулчӗ. Вӑйӑ ҫав тери кӑсӑклӑ та хӗрӳ иртрӗ. Шупашкар баскетболисчӗсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулчӗҫ. Вӗсем 78-73 шутпа мала тухма пултарчӗҫ. Кунта спортсменсем ҫине тӑрса хатӗрленни те, куракансем хавхалантарни те, пӑр ҫинчи ҫӗнӗ паркет уйӗ те пулӑшрах пулӗ. Ҫакна та хушса хурар, ку эрнере Шупашкар хурчкисем ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ турӗҫ. Екатеринбургран килнӗ Уралмаш ушкӑнпа тепӗр хут тӗл пулса 77-73 шутпа парӑнтарчӗҫ. Кӑҫалхи сезонра Чӑваш Ен каччисен улттӑмӗш ҫӗнтерӗвӗ пулчӗ ку. Ҫитес канмалли кунсенче вара Шупашкар хурчкисем Тобольскри нефтехимик ушкӑнпа тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗ. Эпир вара сире канмалли кунсене сывлӑхшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме сунатпӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.